Eesti on edumeelne e-riik ja mul on väga hea meel olla siin teie ees ja tutvustada seda Smile'iga autot. Omniva on innovaatiline ettevõte ja me otsime erinevaid lahendusi, kuidas pakkuda oma klientidele võimalikult soodsat, huvitavat ja tulevikul perspektiivile suunatud pakki ennast. Me ikka loeme numbreid, mitu pakki päevas, mitu pakki kuus. Me numbrid oleksid vandetes, aga kus me oleme robotiga midagi viinud, seal üldiselt ikkagi inimesed on rõõmsed ja erutatud selle peale, et ma nüüd sain robotiga midagi ja see on väga.